Estamos reparando un Dacia Sandero, no pita, de para el mismo cardaste. Es muy fácil de desmontar. Solo, bueno, este ya lo tengo desmontado, pero es muy fácil. Solo tiene dos tornillos por debajo del volante, lo que sería por aquí por debajo, que son estos dos, este y este. Ahí va. Y ahí va. Que es una llave de aire, como que lleva. Y nada, una T20, 25, perdón. Esta es. Vamos a ver si enfoca la cámara. Ahí. Una T25. Una T25. Y el fallo es el mismo, porque el coche ya se ha reparado varias veces. El cable rojo. No se puede apreciar. Aquí tenemos cables, el negro y el rojo, que es el del pito. Y van metidos por ahí debajo. Y ta. Si te quieres ahorrar calentamiento de cabeza, directamente coge y el cable rojo lo suelda ahí, en ese que se ve ahí, y ya toma viento. Ahora cuando lo suelden, hago una prueba. Vamos a ver, ya hemos soldado. No es que queda muy bien, de 10, pero vamos a ver si se apaña. Entonces vamos a ver, lo apagamos, que va a ser imposible. Introducimos la clavija. Ponemos el contacto. Y pico. Ay, esto es muy fácil. Metemos esto por aquí. No hay aquí, ¿verdad? Aquí tiene una especie de raíz. Ahí. Y tiene dos tornillos solo. Este. Y este. Se aprietan. Antes de nada, comprobamos que todo funcione. Pito. Larga. Posición. Corta. Antiniebla por aquel lado. Intermitente. Intermitente para el otro lado. Pues ya está.